Malä kä run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa wäl ɛmɛ tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun päl piny kɛ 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 ɣöö bia li̱eŋdiɛn bia jɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 kɛ pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. A ku cin ni kɛ di̱t mi la kɛt kɛ ciɛ na̱rä ni ciɛ waw mëëdan ni nɛnɛ i̱ ciɛ nya̱a̱ ɣɔ̱ɔ̱th ji̱ gɔal dol i̱ cuarɛ jɛ lat ca̱a̱r i̱ lo̱k i̱ yam tuur i̱ juuc giɛw. Kɛnɛ diet wut mi la cɔal i̱ ba ŋi̱i̱c rɛ̈t inɛnɛ i̱ mac jɛ kuɔk dho̱o̱l ɛ jɛn i̱ bɛ wä duac lɔw ɛn tɛmɛ duac ɛn ɛ jɛn i̱ ciɛ gɔal. I̱ gat i̱ kua yɔ̱ŋ mi tëëdi yɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci tik ɛ gua̱n puɔ̱ɔ̱t. Ruac ɛmɛ wëë kä kɔn ji̱ SPLM-IO diaal tin te kä abroad, tin te kä Europe, tin te kä Canada, tin te kä Australia, kä USA. Gat derɛ ku la confusion mi jiääk mi tëëdi tekɛ kɔn. Nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Buɔr Ruac, nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Gatkuoth Koor, nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ i̱ Nhial Batuaŋ, kiɛ nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Bol Kɔŋ, kiɛ nɛ wut kɛ mi la cɔal kɛ Go̱ny Biliɛw, nɛ Kok Ruɛɛ, wänɛ kɛ Bentiu. Tui̱t kɔn kɛ. Mi canɛ liɛl liɛn ba̱r i̱ yɔɔ banɛ kɛ Bentuit. Kɔn ciɛ ma, kɔn nɛy ni cɔɔr ɔ ciɛ manikiɛn. And then bikɛ loc jɔk, bikɛ kɔn wä nyɔk ɛ näk. Gat derɛ ku la confusion kɛnɛ yɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi tëëdi nɛmɛ gat. Ɛ? Gat derɛ ku la yam tuuri juuth giɛru tëë ti kɔn thi̱n nɛmɛ gat. Gat kä luɔt kɔn ni jɛ puc ɛ ɣöö ɛn ko̱r jäŋä banɛ jɛ luäŋ. Luäŋ kɔn ni jɛ puc. Dee kɔn nɛy di na̱k kɛ dec ni kɔn dee kɔn kɛ ben ɛ tui̱t kɛ wä maar kɔn kɛ kɛ ben bikɛ thuɔ̱k i̱ yɔ bikɛ jiɛɛn bikɛ luc kä front wa gaat kɔn kɛ mɛn kɔn kɛ dec ni kɔn kɛ SPLM-IO wa kä näk. Gat what confusion we are in. Nuɔ̱ɔ̱ri. Tin te kä SPLM-IO. Gat ɛŋu ci kɔn ko̱r ɛmɛ käp kɛ lɔcdan kɛɛliw kɛ ca̱ran kɛɛliw ɛ ɣöö ko̱r mi thuk mi kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gat. Ɛŋu tui̱t kɔn ɛ nɛ wut kɛ mi la cɔal i̱ Nhial Batuaŋ nɛ Buɔr Ruac nɛ Gatkuoth Koor nɛ Go̱ny Biliɛw nɛ Bol Kɔŋ nɛ Kok Ruɛɛ. Ɛŋu tui̱t kɔn kɛ kɛ kä mɔ? Kä nakä kɔn kɛ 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 kɔn ber lɛl yɛn tɔ dee kɔn lɛ jiɛɛn wä kɔn kɛ tui̱t kɔn ciɛ mani ti kɔ̱kiɛn. Yecu Kritho raan Nadharɛth, gat ɛŋu mi thuk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri? Gat ɛ confusion mi di̱i̱t ti kɔn thi̱n. Gat ɛŋu ci tuɔɔk kä kɔn ɛ ciɛ maari? Ɔ ɣän ɛ cä tekɛ identification kä cä tekɛ investigation mi cä la̱t. Cä ruac ɛmɛ cän ɛ la̱t baaŋ. But ɛn cän bi kulɛ wä in detail right now. Bä report ɛ bä kɔn complete ɛ gɔaa ɛ bä make sure ɛ puc in nyin kɔn ni gul kɔn nyɔt, gul kɔn kɛ nyɔt kärɔɔdan. Especially kɔn nɛy ti kɔn tekɛ SPLM-IO. Tin la member kɛ tin cɔɔr rɔ̱ɔ̱nɛ. Mi ku kɔn rɔ confuse. Ɛ banɛ mac mi dee kɔn wä yɔ̱n ni jɛ ja̱ŋ banɛ bi nyɔk ɛ duec rɔ̱ɔ̱dan. Wä kɔn nɛy tɔ̱tɔ̱ wä kɔn kɛ tui̱t nɛy ti ci liɛl liɛl bo̱o̱r kɛ pi̱w kä Pagak. Nɛy ti kɔn ɛn ca ba̱r kä Nathir tin ca ba̱r kä Akobo kä Ayod kä Bentiu. Banɛ kɛ Bentiu kä Khartoum kä Kenya kä Uganda kä Ethiopia. And then bi liɛl liɛl loc kä front ba gaat kɔn wä nyɔk ɛ näk ɛ kɔn kɔn ba rɔ̱ɔ̱dan la̱t thuɔ̱k gat. Ci ɣän bi rɔɔn ɛmɛ mi wac ɛ wä complete bä ciöötkun yɛn nɛy diaal ni cä identify bä kɛ lat kä public. Kɛ ɣöö cän community nuɔ̱ɔ̱r community ma ta̱a̱ thi̱n ɛ cɛ bi ja̱ ba destroy ɛ nɛy ti kun ŋä confuse ɛ nɛy ti kun system confuse. Ko̱r ja̱ŋ mɛ gul tëë jɛ kɛ 4, 5 years ɛ kä luäŋ kɔn ɛ gul a kɛn ti̱ti̱. Ɛ lo̱c ci kɔn thuɔ̱k lät rɔɔdan. Yio̱w ni dee kɔn kɔŋ ni mec kɛ kɛ dee kɔn everything dee kɔn ɛ ka̱m gat wi̱c duel kɛ nɛ kɔŋ cuɔr a lɛ̈k. Jiɛn kɔn kɛ piny wä kɔn kɛ tui̱t kɛ li̱el ŋa̱cni kɛn motherfucker ni. Ɛ röt kä Nyandiŋ ɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ben ja̱l pay duɔ̱ɔ̱r. Gat ɛ riɛk mi di̱t mi tëë ti kɔn thi̱n ɛ gat. Kɔŋ cuɔr a lɛ̈k kɛ wi̱c duel gat wi̱c duel gul a jɛn ci kɛn turuk luɔ̱ŋ, turuk jäŋ ci kɛn luɔ̱ŋ ɛ juɔc kɛ ja̱ŋ mi ken kɛ mi juɔc ɛ tëëkädiɛn. Gul a jɛn tharɛ. Ti wut mi la cɔal i̱ Wi̱i̱ Can Puɔ̱t kɛnɛ wut mi la cɔal i̱ ŋa̱t ɛ tekɛ kɛ riɛk kɛ Gat Cuɔl Giet Guŋ gul a te riɛk gul a wä tui̱t kɔn nɛy ti bi wä luny kä front line. Ɛ canɛ liɛl liɛn tui̱t ɛ ci wä ku riaŋ bi wä ben ba kɔn mi nyɔk ɛ duec mac. Gul a lɛl kɔn. Kɔn nɛy ni te raar. Ci kɔn thuɔ̱k ni rɔ̱ɔ̱dan. Kä community ni kɔn. Wa Yecu Kritho raan Nadharɛth. Ci community rɔ tekɛ issue. Gua ɛ jɛn ma theny go̱o̱r wä bä lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti nath kä bia liŋ wä cä yɛ moc kɛ warning. I am doing my investigation, but mi wa jɛ wä, mi wa fact find wä jek ci mɔ cä jek ɣɔn tämɛ. Ci mɔ cä jek ɔ. Kɛ ɣöö ci security duŋ SPLM-IO cak nɛy ti cak find out ɛ ɣöö nɛy tin tueet kɛ nɛy ti ti kɛ nɛy kun in te raar ti cɔl ɔ ji̱ SPLM-IO. Thank you very much, God, Jesus Christ of Nazareth. Ŋa̱c jɛ lueek nɛy. Bi ram la thuɔ̱k kɛ community nɛmɛ biɛ come forward. Kɛ ɣöö bakɛ liɛl jäŋä kɛnɛ Nuɛɛri tin ci yɛ jek bikɛ nɛy thuk bakɛ liɛl yɛn ŋuɔth. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ ɣän ben nyimaar ciötdɛ nyɔkɔ mi cɔalɛ jɛ ni Nyan Cär Duer. Nyan Cär Duer. Nyan Car Duel ciöt wä cɔl jiäk cäŋ ɛ Nyan Car Duel Do̱l Yac kä Cieŋ Waw, Waw Tɛny. Wä Cieŋ Waw Tɛny kä May Wut. Bia nɛy naŋ kä Luɛɛl. Nyan Car Duel Do̱l Yac. Waw Tɛny. Cɛ yio̱w ti 150 dollar cɛ kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Man Kueth kɛnɛ Nyajuɔk. Nyan Car Duer Do̱l Yac. Waw Tɛny. Tɛthɛ cuɛt ci na ruac lɔ̱ŋ. Nyɛ di̱t lämä kɛn ɛ gɔ̱ŋ. Ɛ yɛn ɛ wee dämaar, dämaar, dämaar ram ɛ wee yɛ yuac ni ŋä nyɔŋɔr ɛ yuɛ naŋ ni ro̱l Waw Tɛny. Tɛthɛ cuɛt. Dɔ̱ŋ yiëk dä luɔ̱ny. Dɔ̱ŋ yiëk bi luɔ̱ny kä nyɔŋɔr ɛ bakɛ yio̱w wä council kɛ wä tëë ti ŋuan lät i̱ yɛ thi̱n mɛk a yɛ crazy. Ɛn jɛn ɔ ɛn bi nyi ma lat te lɔaac inɔnɔ ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ yio̱w ti 150 dollar cɛ kɛ yuɔr piny. Kä Kuoth Nhial kɛn piny bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ nyamaar kä ɣöö bi puɔ̱nydu bɛ pual. Tëë diaal ëë la̱t ɛ la̱th kɛ puɔ̱nydu ɛ gua̱n jiäkni ɛ dɔktɔri ti ji̱ cäni Yecu Kritho Nazareth ci na pal ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Yecu Kritho raan Nazareth ci na ŋa̱r kɛ jɛ, Nyan Car Duer Do̱l Yac ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Bi te tëëkä bi te rɛy ganku for good, bi te rɛydɛ for good nyamaar. Kä Madin ji̱ ruac naan dee lar ji̱n mɔ ci lɔcdä tɛth kɛ yio̱w ti 150 tin ci yuɔr Naath International Radio America. Kä ji̱n ɣän pay i̱ luny jɔk piny ciɛ lar Naath International Radio America mɛ. Liɛŋɛ liɛŋɛ jɛ ro̱o̱lan yɛn Nuääri kui̱c ɛnɛ. Dhol yal bɛ rɔɔn ɛmɔ la̱t ɛmɔ la̱t ɛmɔ kän yɛn aŋa̱c ɛnɛmɛ. Mëë yɛ wä piny bɛ bia wä nɛn ɛ Nyan Car Duer Do̱l Yac. Waw Tɛny. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱r wä bä kuën yɛ wä ci kɔn te kɛ yɛn cu tui̱t kɔn nɛ Bol Ruac kɛnɛ nɛ Gatkuɔth Ko̱o̱r kɛnɛ Go̱ny Bi Liɛw kɛnɛ wut mi la cual i̱ Bol Kɔŋ kɛnɛ Kuek Ruaa ɛ wä nɛ gɛ Bentiu bi liɛl yɛn cu yiɛn ba kɔn ben nyɔk kɛ näk. Nɛy tin gul kɛ tui̱t gul ka nɛ kɔn kɛ SPLM IO wanɛ mɛ lat kɛn kac kɛn kac ikɛ nɛ kɔn kä tui̱t kɛ nɛy ti wa dee ni kɔn wa ciɛ man ni kɔn wa kɛ juɔc raar kɛn wa. Wuu derɛ wä la kɛ liɛl mi di̱i̱t mɛ tɛt di ɛ ɣän ci bä raan Bol. Kä Naath International Radio America here in USA.